Һаумыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Ишембай телевидениеһенең Сәлам каналы тулкындарында ерле бүләк тапшыруы. Һеҙҙең менән Хәнә Максутова. Котлауҙар программаһы һәр атнаның шәмбе көнөндә 20 сәғәт 30 минутта һәм йәк шәмбе көнде иртәнге сәғәт 9-да эфирға сыға. Туған көндәр йылда ҡабатлана, ләкин ҡабатланмай үткәне. Бәхет, шатлык һәм таҙалыҡ менән килеп торһын алда көткәне. Аппаҡ ҡыштың февраль айында бына шундай матур ваҡытта донъяға ауа салған иң бәхетле кешеләрҙе туған көндәре менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Йырлы бүләгебеҙ һеҙҙең өсөн. Хәҙер Ҡотлауҙар редакцияһына килгән хат юлдарын уҡырға ашығабыҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция. Ғаиләбеҙҙә булған шатлыҡлы ваҡиға менән уртаҡлашырға ашығабыҙ. Ишембай районының Уразбай ауылында тыуып үтеп, хәҙерге ваҡытта шунда ғүмер итеүсе беҙҙең ҡәҙерләребеҙ, ата-әсәйебеҙ Ғайнуллина Минйәһән Ишкилде ҡыҙы менән Ғайнуллин Рушат Маһиян улы ошо көндәрҙә үҙҙәренең матур ғүмер байрамдарын, туған көндәрен билдәләй. Ошо уңайҙан ҡәҙерләребеҙҙе иҫтәлекле ғүмер байрамдары менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ һәм тик изге теләктәребеҙҙе генә еткерәбеҙ. Ата-әсәйебеҙ ҡатмарлы тормош юлы үткән. Әсәйебеҙ 1959-сы, 1969 йылдарҙа Эт-ҡыл урта мәктәбендә белем ала. Мәктәпте тамамлағас, ауыл хужалығы училищеһына уҡырға инә. Бер нисә тапҡыр депутат итеп һайлана. Санитар, ашнаҡсы булып эшләй. Ҡайҙа ғына кем булып эшләмәһен,
Ol her yerde hürmet kazana. İşte yerine yitirip işlegeni, iş şeyusen, tırış bulganı sen kadirli bizde her yerde hürmet iteler. Kadirinde ol küpten, haklı yolda. Atayыбыз бәләкәйдән тракторсы һөнәрен һайлаган һәм гомере буена үз һөнәренә тугры калган. Яшь сагында спорт менән шөгыльләнгән, штанга күтәргән. Улдары Ринат, Илшат, Руслан, Илнур Азатты, кыздары Лилияны тормыш юлына аяк бастырып, һигез янсәрен, бер янын үз бүлә-бүләсен һөйеп туя алмайлар. Ата-әсәйбез шул теклем алса кешеләр, ярдәм һорап килгәндәргә баш тартмайлар. Шугалауларда авылда хөрмәт итмәгән кеше юк, дип дәвам итә хатыннарын балалары. Кадерләр безгә тагыла озын-озак еллар бәхет шатлыкта яшәргә насип итсен. Ата-әсәйбезнең йылы үзләре, акыллы киңәшләре яшәүгә көз, дәрт өстәй. Күңелебезне канатландыра. Без олы йөрәкле, изге күңелле якындарыбыз булу белән бәхетлебез. Уларга тәрән рәхмәтлебез. Туган көнегездә сезгә аяз көндәр, якты иртәләр, итәнлек һаулык, озын гомер, олы бәхет, шатлык, куанычлар гына теләйбез. Киләсәктә балаларыгызның, безнең изгелегебезне күреп, тормышка һинеп, имен тормыш көтәргә насип булһын сезгә. Киләсәгегез йыр кебек матур, кояш кебек якты, тыуыр таңдарыгыз нурлы, күк йөзегез һәр вакыт аяз булһын. Гомер үрнә менгән һайын, яшәүгә көсегез арта барһын. Безгә терәк таяныс булып, озак яшәргә язһын. Зур бәхеттәр юлдаш булын сезгә. Көнегезне шатлык бизәһен. Сәламәтлек иң зур бәхет диләр. Шуны бигрәк ситләп узмаһын. Сезгә булган сикет хөрмәтебез урын алһын йөрәк түрендә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булһын гомергә. Иң изге котлау сәламнәре менән балаларыгыз Ринат, Руслан, Илнур, Азат, Лилия, янсәрдәрегез Гөлшат, Альмира. Хөрмәтле Миньяхан Ишкелде кызы, Рушат Маһиян улы, туган көндәрегез котлы булһын. Балаларыгыз, якындарыгыз менән бик озак, бик бәхетле гомер кисерегез. Якындарыгызның йырлы күсәнәсе Уразбай яктарына юллана. Кабул итеп алыгыз. Назлап уяталар, һәр сагасык йөҙҙәре. Ауырсаҡта йыуаталар, ата-әсәй һүҙҙәре. Ғүмер буйы улар өсөн беҙ бит бала ғынабыҙ. Ата-әсәй бар ҡанаты бит, улар барҙа Ғүмер буйы улар өсөн беҙ бит бала ғынабыҙ. Ата-әсәй бар ҡанаты бит, улар барҙа осабыҙ. Тормошобоҙ күге аяҡ, яҡты улар булғанда. Хәйер фәтихалар биреп, оҙаталар юлдарға. Ғүмер буйы улар өсөн беҙ бит бала ғынабыҙ. Ата-әсәй бар ҡанаты бит, улар барҙа осабыҙ. Ғүмер буйы улар өсөн беҙ бит бала ғынабыҙ. Ата-әсәй бар ҡанаты бит, улар барҙа осабыҙ.
бейік итәләрдә Хаман ябай үтбәрі Яңлыштардан ақлай Атай әсәй күдбәрі Ғұмыр бойы улар өсін Біз бит балағынағыз Атай әсәй парқанат бит Улар барда осабыз Ғұмыр бойы улар өсін Біз бит балағынағыз Атай әсәй парқанат бит Улар барда осабыз Атай әсәй парқанат бит Улар барда осабыз Атай әсәй парқанат бит Улар барда осабыз Ауырғазы районының Таштамақ ауылында туып, қазіргі вақытта Ишимбай қаласында ғұмыр өтсе, қадірлі кішібіз Кожуков Анатолий Николаевич ошы күндерде өзінің матур ғұмыр байрамын, туған күнін білделей, тұрмыш иптәшім, атайыбыз, ылатайыбызды итәліклі ғұмыр байрамы менен қайнар құтлайбыз һәм тик изге тілектер біздігіне еткірәбіз, тип башлана бұл құтлау хаты. Яқыныбыз туған ауында орта мәктәпті тамлай. Оның ғиләһендә 2 қыз туғаны, 1 ағаһы була. Атаһы бик иртә яҡты донъяны ташлап китә. Әсәһе бер үҙе балаларҙы тәрбиәләй. Анатолий бәләкәйҙән техниканы ярата. Шуға күрә механизаторҙар әҙерләү училищеһына инә. Уны бик уңышлы тамамлай. Механизатор һөнәрен үҙләштереп, эшкә тотона. 1971-73 йылдарҙа Әрми сафтарында хеҙмәт итә. Әрми сафтарынан ҡайтҡас, өйләнә. Андрей һәм Александр исемле улдары туа. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы ғаилә тарҡала. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ Ишимбай ҡалаһына күсеп ҡайта. Яңы ғаилә ҡора. Гөлйөҙөм исемле ҡыҙға өйләнә. Хәҙер улар 27 йыл бергә бик бәхетле итеп тормош көтәләр. Ҡәҙерлебеҙ йән-йәнсәрҙәрен яратып туя алмай. Ҡәҙерле тормош иптәшем, атай, ылатай, һине тормош байрамы менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Үҙеңдең ғаиләң өсөн эҙелеп торҙоң. Бер нәмәгә лә мохтаж булмаһын өсөн тырыштың. Ғаиләнең һаҡсыһы, ҡурсалаусыһы, өлгөһө булдың. Кешеләргә эшләгән изгелекләрен үҙеңә меңләтә әйләнеп ҡайтһын. Ҡоростай һаулыҡ, оҙон ғүмер, иҫәнлек, йән һәм тән тыныслығы, иман нуры Алла Тәғәлә насип итһен һиңә. Тормош һынауҙарына бирешмәйенсә, ауырлыҡтар алдында баш эймәйенсә, йәшәүҙән йәм табып, бәхет шатлыҡта, мул тормошта, иҫәнлектә, һаулыҡта әсәйебеҙ менән бергә оҙон, тигеҙ ғүмер кисергә яҙһын. Йән-йәнсәрҙәреңдең яҡын киләсәген күреп, уларҙың һөйөнөстәренә ҡыуанып, донъя рәхәтлектәре кисереп, яҡындарыңа йәшәйеш сығанағы булып, күңелең нуры менән алдағы көндәребеҙҙе яҡтыртып йәшә. Аҡ бәхеттәр менән атһын таңың, ҡояш көлһөн мәңге йөҙөңдә. Теләктәрҙең ихлас изгеләрен беҙ теләйбеҙ туған көнөңдә. Тормош уҡмағынан ғырур атла, ҡаршылыҡтар булһа, туҡтама. Һау сәләмәт булып, оҙаҡ йәшә, беҙҙең менән йәнәшә. Иң изге теләктәр менән ҡатыны Гөлйөҙөм, Эльвира, Рифат, йән-йәнсәрҙәре. Хөрмәтле Анатолий Николаевич, тыуған көнөгөҙ ҡотло булһын. Яҡындарығыҙ һайлаған йырлы бүләк бөгөн һеҙҙең тарафтарға юллана. Ҡабул итеп алығыҙ. Яңығына алтаң ине, ни ярала инде кис булған. Яңығына булған кеуе хәлдәр, инде үткәндә тороп ҡалған. Ваҡыт
hala мәңге киреген. Үткен күндер менен яшәмәгез, шатланығыд бүгінгі күніге. Вақыт қадірін білген гіне шатлана, яңы туған әр таңға. Тормыш ямен күрә белһәң булмыйды гелдәр, әйләнәләр байрамга. Якындыктар тугандарың менен, аралашкас тормыш ямләнә. Бүгүнкү күн матур үтә икән, тимәк вакыт үтмә ярамга. Вакыт кадерен билгән генә шатлана, яңы туган һәр таңга. Тормыш ямен күрә белһәң булмыйды гелдәр, әйләнәләр байрамга. Вакыт кадерен билгән генә шатлана, яңы туган һәр таңга. Тормыш ямен күрә белһәң булмыйды гелдәр, әйләнәләр байрамга. Тормыш ямен күрә белһәң булмыйды гелдәр, әйләнәләр байрамга. Әйләнәләр байрамга. Бер-берһен ярты һүздән, күз карашынан аңлаган, бер төрле фикерләгән, йөзләреннән, күзләреннән бәхет нуры һирпелеп торган мөхәббәтле гаиләләр була. Күңел халы башкарган бердәм эшләре лә, киләсәккә кырган зур максатлары ла уларның йөрәген дөрләтеп яшәүгә кул өстәйдер. Күз Ишембай районының Тирмән-Елга авылында гомер итүче Илдус һәм Роза Кәримовтар хакында. Үдәре тапкан бәхеттән кадерен белеп, бик бәхетле яшәйдер улар. Үз балага гомер биреп, уларда матур итеп тәрбияләп, күз карагандай хаклап, яклап яшәй улар. Без уларга карайбыз да, хокланып бетә алмайбыз. Күз генә тимәһен тибез. Тормыш авырлыкларына бирешмәй, бер-берегезне яратып, хөрмәт итеп, әсигелләргә, ышгыр бурандырга бирешмәй, гомер юлын бергә үтәһегез. Яшь булһагыз да, безнең өчен сабырлыктан, тугрылыктан, рух ныклыгының өлгеһе булып торасыз. Киләсәктә туаһы яңа елдар һезгә ныклы сәламәтлек, иминлек, муллык, озын гомер, бәхет шатлыкларга төренгән көндәр алып килһен. Бер-берегез өчен якты көндә кояш, озын елдарда маяк булып, караңгы төндәрдә ай булып, кеңәшсе, юатучы булып калыгыз. Мөхәббәт кәбендәрен усларга бер вакытта ла ашыкмагыз. Ошо көндәрдә Роза кызыбызның матур юбилее 35 ел элек ата-сәйеңгә көчләп була торган иң кыйммәтле нәмәне гомер бүләк иткән. Бүләгеңде юкка сарыф итмә. Уны мәгънәгә, бәхетле көндәргә, мөхәббәткә һәм кызыклы мажараларга тултырып яшә. Һәр сак йөрәгеңдә тыңла. Хыялдарыңды тормышка ашырган һайын үзең менән сикез горурланып, "Әйе, мин быны булдырдым" дип шатлыктан кыскырга ятһын. Башкарган һәр эшеңдән күңелең канатланһын, кешеләр шатланһын. Көз куәтеңде һәм һәләтеңде дөньяга бүләк ит, һөю һәм намус менән яшә. Һәр юбилей ниндәйдер йомгак яһу һәм киләһе 5 еллык гомергә максат кую кебек. Ошо датага тиклемигән һәләтең, тәҗрибәң яңа биеклектәр яуларга ярдәм итһен. Үзгәрешләрдән бер касан да куркма. Тик тәртип сиклеләр өчен. Шуга ла бер нәмәнән дә үзеңде мәхрүм итмә. Изгелегең менән уртаклаш. Изгелек кылау шәп кәйф бүләк итә.
Hine yaңы tüýgylar, azatlyk, ýeňillik, köklerden de bigirek ısuşlar dileýbit. Dünýäniň büte sagy buýadaryna suňup ýeşe. Ýüreginde muhabbet bir wagtda taşlamahan. Biz hini yaratabız, hürmet edebid. Tugan gününde iň izgi tileklerdigine dileýbid. Ýer ýüzüniň büte maturlygyn kile bugün bülek itehe. Dünýalagy matur hüderdiň de iň ýylyhyn kile itehe. Selametlik taşlamahan ine her tugan gün öten şatlykda ýeşew ýeme dünýä ýymligi ýoldaş bolan hiňe turmuşda. İngizge kutlaw selamdary bilen Esehe Klara, aga Harinat, qaynahy Selimyen, qaynahy Remile. Hürmetli Roza Reşit kızı, ýakyndargy taýlagan ýyrly bülek ediň taraftarga ýollana, kabul etip alygyz. Her günlük giresin tüşüme, yalmayıp çıgasın dirmeklen. Şeşinle jillerge, jillerge, jillerge taratıp ütesin diremden. Şeşinle jillerge, jillerge, jillerge taratıp ütesin diremden. Artığından ölenler dibireler, jemildep şıkları kıyılar. Sinemine yıraqa, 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 şatırdığında kebik kıyılar. Min dile unutup dünyamını, sin gitken yoklarga yol aldın. Zenger gök ufuklar, ufuklar, ufuklar ortuna keripsin yoğaldın. Zenger gök ufuklar, ufuklar, ufuklar ortuna keripsin yoğaldın. Her günlük giresin tüşüme, yırakqa tübelgen qaraşın. Ufukta zur quyaş, zur quyaş, zur quyaş, bağılma yanarsın, yanarsın. Ufukta zur quyaş, zur quyaş, zur quyaş, bağılma yanarsın, yanarsın. Bağılma yanarsın, yanarsın. Bağılma yanarsın, yanarsın.
Oşu günlerde Öfü qılağında ғұмыр өтеусе, туғаныбыз Лина Ахмадьянованың матур ғұмыр байрамы, оға 20 яш тула тип, башлана бұл хатулдары. Қадірлі біз әудім тұрмыш алып бара, сет тілдер үйрене, өдіне қас матур таушы менен, түрлі кісілерді иырлап, қонақтарды шатландыра. Өді түнде тоқтауы дішлей. Біз оны бик яратабыз. Туған күнінде тик изге тілектерді генә юллайбыз. Һиңә без халыктың ныклыһын, бәхеттең нурлыһын, гомердең узынын, көндәрдең сывагын, шатлыктарның мөлдерәмә тулыһын гына теләйбез. Киләсәктә лә күңелең тыныс булһын, барлык ялдарың тормышка ашсын, килер көндәрең бик бәхетле, якты, нурлы булһын. Бүген һинең матур тормыш байрамың, туган көнең, ошо күркәм көн уңайыннан ихлас теләкләребезнең барыһы ла кабул була күрһен. Барыһы ла һәйбәт булһын. Алда әле күпме биеклектәр, яуланаһы үрҙәр, шуға күрә лә һиңә көс-ҡеүәт, маҡсаттарыңа арымай талмай өлгәшеүеңде генә теләйбеҙ. Ә бының өсөн һаулыҡ кәрәк. Хоҙай һине һаулыҡтан бер ҡасан да айырмаһын. Ҡайҙа ғына йөрөһәң дә, һине ел-ямғырҙан, ҡар бурандарҙан ышыҡлар, ата-әсәйең, яҡын туғандарың барлығын бер ваҡытта ла онотма. Ҡотло булһын һинең туған көнөң, күҙҙәреңдә шатлыҡ һүнмәһен. Бүгенгеләй шат йылмайған йөҙөң, ҡайғы сатҡылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыҡҡан теләктәрҙе ҡабул итсе туған көнөңдә. Бәхет, шатлыҡ, һаулыҡ юлдаш булһын, ҡояш көлһөн тормош күгеңдә. Иң матур изге теләктәр менән Рөстәм, Лилиә, Лина һылыу, Ишембай телевидение хеҙмәткәрҙәре лә һеҙҙе туған көнөгөҙ менән ихлас ҡотлай. Һәр ваҡыт йәш, мөләйем, асыҡ йөҙлө булып ҡалығыҙ. Ә хәҙер Сәләм каналында туғандарығыҙҙың йырлы бүләген ҡабул итеп алығыҙ. Я, бүгін кім? О, қызлар шәп, қызлар шибәр. Үбешү, күрешү, очрашулар туйдырды инде. Нәрсә тәҡдим итәсең? Мәхәббәт. Әйдәгез бу юлы эш мәхәббәткә барып җиткәнче рәхәтле уйнайбыз. Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә синең башың булды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә, син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килдең, гафу ит дип балларыма бастың. Сине генә иркәм, гафу итә алмам, бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча. Бу юлы озагыраак булдың ахыры. Мин оттырдым. Мин аңа ғашиҡ булдым. Бүтән уйламый. Яргалама, кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Кызлар булды.
Bugün irtəgə məhəbbət anlatacaq. Ничек шулай булдыралдың? Бор булмады. Hürmetli 20 hiyusedu tarabıd. Oşunun minen yerli bulak tapşırığı tamam. Oşu künderde üzerinin tuğan künderen. İtelikli Gümer bayramların bildirlewse, televizor qarawsı dostlarыбызды tağla bir tapqır. İtelikli vaqiqalar minen asın köngülden qaynar kutlaybız. Yaqındarıгыз haylagan yerli bulak. Heden bayram tabanan yaqtıraq, yılıraq, көркәмірәк итен. Heden xattar şıltıratuzar kütüp qalabız. Ekranda көрһәтелгән телефон handarına şıltıratıp, yaqınдарыгызды Gümer bayramdары менән кутларга ашыгыз. Hau selamet bulğыз.